Selamat sejahtera murid-murid. Hari ini kita akan menyanyi sebuah lagu bertajuk Nyamannya di Air Terjun dengan perubahan tempo cepat dan lambat. Murid-murid mendengar terlebih dahulu audio vokal lagu Nyamannya di Air Terjun. Audio 80. Vokal Nyamannya di Air Terjun. Lihat di sana, air terjun indah, ramai orang mandi di sana. Kita gembira sambil berkilau. Ayo kawan-kawan semua, airnya jernih, udara segar, rasa sejuk nyaman sekali. Pelbagai unggas bermacam gaya, hati riang pasti kembali. Sekarang, murid-murid menyanyi lagu Nyamannya di Air Terjun ni bersama audio vokal. Audio 80. Vokal Nyamannya di Air Terjun. Lihat di sana, air terjun indah, ramai orang mandi di sana. Kita gembira sambil berkilau. Ayo kawan-kawan semua, airnya jernih, udara segar, rasa sejuk nyaman sekali. Pelbagai unggas bermacam gaya, hati riang pasti kembali. Sekarang, kita akan tengok perubahan tempo dalam lagu Nyamannya di Air Terjun. Perubahan tempo dalam lagu ini bermula dengan tempo asal ke tempo lambat, tempo cepat dan akhirnya kembali ke tempo asal. Marilah kita sama-sama mendengar audio vokal Nyamannya di Air Terjun dengan perubahan tempo. Audio 83. Instrumental Nyamannya di Air Terjun dengan perubahan tempo.
sekarang masa untuk murid-murid menyanyi lagu Nyamannya di Air Terjun dengan perubahan tempo bersama audio vokal. Audio 83. Instrumental Nyamannya di Air Terjun dengan perubahan tempo. Kita di penghujung pembelajaran hari ini. Sekian sahaja daripada saya, Cikgu Prema. Terima kasih.